Hello, hello. T2 test 1 2 3 1 2 3 4 5. Mic 2 test.
automasi dan kecerdasan buatan menyebabkan kadar untuk mendapatkan kerja dalam graduan Tvet tidak pun dengan masa yang cepat menurun sebanyak 23.8%. Jadi, bagaimana solusi Tvet mampu untuk mencapai strategi ini Tuan Yang di-Pertua? Melalui reka bentuk program Tvet yang penuhi keperluan bidang high growth value seperti AI, automasi dan sebagainya Tuan Yang di-Pertua. Jika kita lihat, berdasarkan pengurusi Majlis Tvet menunjukkan pengenalan program ini mampu meningkatkan kualiti kembali pasaran graduan kepada 72.3%. Rangkuman pengajaran saya telah saya tunjukkan kepada anda. Sebenarnya jika kita tidak perlu mengutamakan keadaan pendidikan kelestarian, sebaliknya kita perlu mengutamakan pendidikan ataupun pengkhususan Tvet itu lebih penting untuk mencapai teras B dalam dasar Tvet negara. Maka tidak apa lagi saya minta, mohon untuk terus membangkang. Perdebatan akan diteruskan pula dengan menjemput Yang Berhormat Timbalan Perdana Menteri. Dipersilakan. Test mic, boleh dengar? Test mic, boleh dengar? Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih. Warga Dewan yang bersidang. Warga Dewan, saya percaya untuk kita capai kelestarian alam terdapat beberapa janji alam yang perlu kita sama-sama tunaikan. Baiklah, respon terus kepada masalah pihak perwakilan pembangkang pembuka, iaitu masalah pertama hari ini. Saya nak tegurlah Datuk bahawa bidasan Datuk hari ini bidasan template semata-mata, sebab mereka pertikaikan kepada kerajaan pembuka bahawa kami tak hadirkan keadaan mendesak. Namun kalau kita dengar baik-baik, sewaktu pembukaan kes sebentar tadi sudah kami nyatakan bahawa kajian oleh Majlis Pendidikan Teknikal Vocational Malaysia MPTV menunjukkan beberapa isu dalam silibus Tvet yang gagal memberi penekanan kepada pendidikan kelestarian, termasuk hanya 4% kursus yang menawarkan elemen kelestarian. Sebab itu warga Dewan sekalian, hari ini wujudlah usul perdebatan untuk kita sama bincangkan mengapa kita perlu fokuskan pendidikan kelestarian sebagai keutamaan dalam silibus Tvet untuk kita menjayakan teras B dasar Tvet negara warga Dewan sekalian. Baiklah, masalah kedua pula iaitu mereka hari ini mereka katakan bahawa hari ini pendidikan kelestarian kita hanya nak letak sebagai sampingan sahaja. Warga Dewan, sedar ataupun tidak, saya boleh katakan sekali lagi kepada Datuk hari ini, mereka tak baca tentang Tvet. Sebab pendidikan kelestarian hari ini sudah ada dalam pendidikan Tvet. Namun hari ini kita perlu fokuskan untuk kita jayakan teras B pendidikan Tvet, dasar Tvet negara 2030 Tuan Yang di-Pertua. Itu masalah kes perwakilan pembangkang pembuka. Kita lihat pula masalah hujah mereka warga Dewan sekalian. Alasan pertama mereka kata hari ini tentang nak capai kita kena tengok penilaian sistem, iaitu dekat teras B dasar Tvet negara. Strategi pertama iaitu melaksanakan sistem jaminan kualiti tunggal program Tvet.
Namun, saya kira dalam pembuktian mereka hari ini, mereka tak pernah buktikan pun strategi pertama ini. Sebab mereka kata, oh kalau kita nak capai, kita kena tengok kepada penilaian sistem. Namun, hari ini kita nak bincangkan tentang apabila kalau kita fokuskan pendidikan kelestarian sebagai keutamaan, kita dapat jayakan ataupun tidak terasbi dasar Tvet negara berdasarkan masalah-masalah dalam dasar Tvet sekarang. Sebab kami dah buktikan dalam ke-8 strategi terasbi hari ini, kita dapat jayakan terasbi dengan kita memberi fokus kepada pendidikan kelestarian warga dewan sekalian. Itu pembuktian pertama mereka. Rangkuman hujah ke mereka, saya boleh rangkumkan pembuktian 1 dan pembuktian 2 sama sahaja. Sebab mereka cerita tentang, sebab dua-dua cakap pendidikan teknikal hari ini lebih penting. Namun mereka tak pernah buktikan kepada isi dewan. Kalaulah pendidikan teknikal hari ini penting, bagaimana ia menjayakan terasbi dasar Tvet negara? Mereka tak pernah buktikan dalam Dewan Perdebatan Tuan Yang Di-Pertua. Itu gagal di meja pihak perwakilan pembangkang pembuka. Baiklah, selesai bidasan buat meja perwakilan pembangkang pembuka, ayuh kita beralih pandang kepada meja perwakilan kerajaan pembuka. Sebelum tu dipersila pembuka. Yang berhormat, kalau kita lihat sekarang keperluan industri kepada revolusi industri 4.0 iaitu automasi dan sebagainya Tuan Yang Di-Pertua. Jadi bagaimana kelestarian ini mampu untuk mencapai keperluan industri revolusi industri itu? Tuan Yang Di-Pertua, dalam strategi 2 terasbi dasar Tvet negara menyelaras penawaran dan pelaksanaan program Tvet berdasarkan hala tuju ekonomi negara. Inilah yang kita nak apabila kita fokuskan pendidikan kelestarian. Capai sahaja strategi kedua terasbi warga dewan sekalian. Izin laluan yang tidak relevan. Baiklah, bergerak pula kepada asbab kedua di meja pihak perwakilan kerajaan buka, iaitu memenuhi keperluan industri semasa. Hakikatnya, laporan oleh Persekutuan Pengeluar Malaysia FMM mendapati bahawa permintaan untuk pekerja dengan kemahiran asas Tvet dalam pengurusan tenaga hijau dan kecekapan sumber meningkatkan sebanyak 70% sejak 2021, didorong oleh keperluan untuk memenuhi standard pematuhan peraturan alam sekitar. Namun, menurut laporan Jabatan Tenaga Kerja dalam pengambilan pekerja Tvet 2023, merekodkan 84% graduan Tvet dalam bidang kelestarian di Malaysia gagal mematuhi keperluan industri. Puncanya, kajian oleh Institut Pendidikan dan Kemahiran Malaysia merekodkan 86 pengajar dalam kursus pengajian berkaitan kelestarian seperti teknologi tenaga boleh diperbaharui tidak memiliki kemahiran dan pengalaman yang mencukupi untuk mendidik graduan dengan lebih efisien. Lebih parah lagi apabila 51% pengajar dicatat tidak memiliki latar belakang dalam bidang pendidikan lestari, malah 77% daripada kursus ini juga tidak mempunyai sebarang modul latihan bersama industri hijau yang relevan. Sebab itu, penyelesaian kepada masalah ini ialah kerajaan boleh mengimport tenaga pengajar dari luar negara untuk mengisi kekosongan dan berkongsi kepakaran di samping menambah modul latihan bersama industri hijau. Saranan ini adalah selari dengan model relatif Pakistan yang berjaya meningkatkan daya saing graduan dengan polisi keterbukaan pengambilan tenaga pengajar dari luar negara dalam pendidikan kelestarian yang menyaksikan kini lebih dalam pendidikan kelestarian menyaksikan senarai 10 negara terbaik warga dewan. Rangkumannya, baiklah, bergerak pula kepada asbab ketiga meja pihak perwakilan kerajaan pembuka, iaitu memenuhi piawaian antarabangsa. Dewan Yang Mulia, terasbi dasar Tvet negara yang mengangkat misi memastikan pendidikan Tvet di Malaysia bertaraf global memerlukan kita untuk memperkenalkan silibus yang mematuhi piawaian antarabangsa. Namun, graduan Tvet Malaysia sering tidak diangkat ke peringkat antarabangsa kerana kekurangan persijilan profesional yang diiktiraf global. Kajian oleh UNESCO Univoc menunjukkan bahawa hanya 30% Tvet Malaysia memiliki persijilan berkaitan kelestarian Tuan Yang Di-Pertua. Maka melalui mekanisme yang menekankan pendidikan kelestarian dalam silibus Tvet, masalah ini dapat diselesaikan. Buktinya di negara Jerman, sistem pendidikan dual mewajibkan kerjasama erat antara institusi Tvet dan industri. Maka kamilah dalam Dewan Perdebatan kerajaan pembuka lebih banyak menyumbang. Sekian, terima kasih.
Dewan menjemput pula Yang Berhormat Timbalan Ketua Pembangkang. Dipersilakan. Cubaan suara. Cubaan suara. Cubaan suara. Baik, terima kasih Tuan Yang Ketua Dewan, Perwakilan Kerajaan, Perwakilan Pembangkang dan hadirin sekalian. Saya akan memulakan ucapan saya dengan pertama membidas konsep ataupun matlamat yang diberikan oleh pihak kerajaan sebentar tadi. Kedua, saya akan membidas pula hujah-hujah yang mereka bentangkan. Dan yang ketiga, saya akan bentangkan pula hujah kami di pihak pembangkang penutup. Baik, pembangkang buka. Baik, beralih kepada yang pertama. Apa yang dikatakan oleh pihak kerajaan pada hari ini adalah pertama, mereka gagal menunjukkan kepada kita bahawasanya pendidikan kelestarian ini menjadi faktor utama dalam menjayakan teras B. Kedua, mereka juga gagal menunjukkan kepada kita keadaan sebelum mengaplikasikan, mengutamakan pendidikan kelestarian ini dalam silibus Tvet dan keadaan selepas mengimplementasikan pendidikan kelestarian dalam silibus Tvet. Dan mereka juga tidak menunjukkan kepada kita warga Dewan bagaimana kita menghadapi masalah untuk mencapai teras B dasar Tvet negara ini disebabkan kita tak utamakan pendidikan kelestarian. Itu adalah 3 perkara utama yang tidak ditunjukkan oleh pihak kerajaan pada hari ini. Baik, selesai membidas apa yang mereka katakan, kita beralih kepada hujah yang diberikan oleh mereka. Apa yang dikatakan oleh Timbalan Perdana Menteri sebentar tadi adalah hujah beliau mengenai memenuhi keperluan industri semasa. Namun, jikalau kita tidak meletakkan keutamaan pada pendidikan kelestarian sekalipun, kita masih lagi dapat memenuhi keperluan industri semasa. Jikalau kita hanya menggunakan seperti apa yang dikatakan oleh Ketua Pembangkang saya, kita hanya menjadikan pendidikan kelestarian ini sebagai sijil sahaja, sebagai sampingan, bukan keutamaan dalam silibus. Kita masih lagi boleh memenuhi keperluan industri. Jikalau seseorang jurutera ingin menceburi bidang dalam industri otomotif, maka dia perlu terdahulu mempunyai kemahiran teknikal dalam bidang otomotif. Dan pengurusan sisa yang dikatakan oleh pihak pembangkang tadi hanyalah sampingan sahaja. Yang utamanya adalah kemahiran teknikal. Baik, selesai membidah apa yang dikatakan oleh pihak kerajaan, kita beralih pula kepada pihak pembangkang. Kami di pihak pembangkang, secara rumusnya, hujah-hujah saya ini akan membuktikan bahawa teras B dasar Tvet negara masih boleh dicapai tanpa mengutamakan pendidikan kelestarian dalam silibus Tvet. Baik, di bawah kata kunci hujah saya, iaitu pertama, responsif kepada teknologi moden. Kedua, kita perlu beri tempuan kepada penguasaan teknikal. Dan ketiga, bagaimana kita perlu tingkatkan penggunaan teknologi digital. Baik, beralih kepada hujah pertama. Kita perlu, kurikulum Tvet ini perlu responsif kepada teknologi moden. Baik, sesuatu fakta yang kita tak dapat nafikan bahawasanya kurikulum ataupun silibus Tvet ini memang perlu responsif kepada perubahan industri dan teknologi agar kita dapat mencapai dasar Tvet negara, iaitu melahirkan graduan yang memenuhi keperluan industri. Sekarang ni, macam mana kita nak memenuhi keperluan industri jikalau silibus kita ini tidak selaras dengan perubahan industri? Kita bukan hanya perlu menekankan pada pendidikan kelestarian ini sahaja. Banyak lagi perkara lain yang kita perlu beri keutamaan. Antaranya adalah seperti analitik data dan kecerdasan buatan. Baik, industri sekarang ni dia lebih mengutamakan kepada kemahiran teknikal. Tenaga mahir yang mempunyai kemahiran teknikal, itu adalah keperluan industri semasa di Malaysia. Baik, contoh yang dapat saya berikan di sini adalah seperti penyumbang-penyumbang terbesar kepada KDNK negara, sektor pembinaan dan sektor pembuatan, di mana mereka ini masih lagi memerlukan tenaga kerja mahir yang mempunyai kemahiran dalam bidang teknikal dan bukan sebagai pendidikan kelestarian sebagai keutamaan. Baik, beralih kepada hujah kedua, tapi sebelum itu satu daripada pihak pembuka. Datuk, menurut teras kedua kita perlu fokus pada ekonomi negara, dan menurut DMP, Malaysia bergerak ke arah ekonomi hijau. Jadi mengapa dan bagaimana kalau kita memfokuskan pada teknikal semata, kita boleh menjayakan teras kedua warga dewan sekalian? Baik, apa yang boleh saya katakan di sini, beliau juga tidak dapat melihat kepada
kita dapat melihat juga kepada teras B di mana ia adalah untuk menjadikan pendidikan berkualiti yang bertaraf dunia. Bagaimana kita nak menjadikan pendidikan kita bertaraf dunia jikalau kita hanya memberi keutamaan kepada pendidikan kelestarian dan tidak memberi penguasaan kepada kemahiran teknikal pada hari ini. Baik, beralih pada hujah kedua, tumpuan pada penguasaan teknikal. Masalah pada hari ini adalah menurut laporan daripada graduan Tvet 2022, seramai 25% graduan Tvet negara kita ini menganggur sebab kurang kemahiran praktikal, kurang penguasaan dalam kemahiran praktikal. Itu adalah masalah kita hari ini. Jadi, kenapa kita nak utamakan pendidikan kelestari sedangkan apa yang sepatutnya kita buat adalah memantapkan penguasaan kemahiran teknikal graduan kita? Tidakkah itu dapat mencapai kepada teras B dan tidak hanya sekadar mengutamakan pendidikan kelestarian? Kami di pihak pembangkang tidak menafikan kewujudan kepentingan pendidikan kelestarian, tapi kami tidak mengatakan ia adalah keutamaan. Kami hanya mengatakan ia adalah sampingan sahaja melalui sijil-sijil kompetisi yang diberitahu oleh pihak pembangkang sebentar tadi. Baik, macam mana kita nak meningkatkan penguasaan teknikal kita sekarang ni? Pertama, kita perlulah beri latihan tambahan kepada tenaga pengajar kita pada hari ini. Dan kedua, kita juga perlu pastikan tenaga pengajar institusi Tvet kita ini diiktiraf antarabangsa supaya ilmu yang mereka sampaikan, cara penyampaian ilmu mereka ini lebih bagus dan dapat meningkatkan pemahaman graduan Tvet kita dalam menguasai kemahiran teknikal. Ini lebih menjawab kepada objektif strategi teras B berbanding semata-mata mengutamakan pendidikan kelestarian dalam silibus Tvet. Selain daripada kita memberi latihan untuk tingkatkan penguasaan kemahiran teknikal, kita juga dapat melakukan inisiatif seperti 2U 2I di mana ia adalah 2 tahun belajar di universiti dan 2 tahun belajar di industri, di mana perkara ini dapat memberikan pendedahan industri yang lebih meningkatkan lagi pemahaman teknikal kepada graduan-graduan kita. Baik, beralih pada hujah ketiga iaitu kita perlu meningkatkan penggunaan teknologi digital. Baik, sekarang ini masalah yang sama kita hadapi adalah apabila graduan kita ini menganggur kerana kurang memahami atau kurang penguasaannya dalam kemahiran praktikal. Jadi, memang perlu pun kita di pihak kita meningkatkan penggunaan teknologi digital kerana jikalau kita tekankan pada konsep belajar digital ataupun blended learning dengan izin yang dipertua, kita boleh gunakan untuk memudahkan lagi pengajaran kemahiran teknikal secara praktikal. Contoh baik yang dapat saya berikan di sini adalah apabila kita menggunakan simulasi digital dalam pemasangan sistem elektrik contohnya. Ia adalah suatu perkara yang lebih praktikal dan juga dapat melatih graduan-graduan kita, pelajar-pelajar Tvet kita ini berbanding dengan hanya mengutamakan prinsip kelestarian, mengajarkan kepada mereka tentang prinsip kelestarian. Di akhirnya, bagaimana kami di pihak pembangkang telah menjawab usul perdebatan dan menjadi penyumbang terbesar apabila hujah-hujah kami ini lebih menjawab dan lebih menjayakan teras B dasar Tvet negara berbanding pada pihak kerajaan. Saya kira itu sahaja daripada saya. Mohon terus pembangkang. Sekian, terima kasih. Sidang Dewan sekalian, selesai sudah sebahagian sesi persidangan di bahagian pembuka. Seterusnya, sesi ini akan diteruskan pula dengan bahagian penutup. Oleh itu, sesi persidangan kali ini akan diteruskan dengan ucapan ahli kerajaan dari kerajaan penutup. Dipersilakan. Maju, Mas. Test mic, 1, 2, 3. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Tuan Yang Dipertua, Kerajaan Pembangkang, hadirin hadirat yang sudi melampaukan masa. Tuan Yang Dipertua, saya percaya bahawa hari ini, demi mengekalkan hijaunya hutan, birunya awan, jernihnya air, untuk bakal anak-anak suami saya pada hari ini, kita perlu untuk memfokuskan pendidikan kelestarian demi memastikan anak-anak saya boleh lagi berpijak pada bumi yang nyata Tuan Yang Dipertua. Atas sebab itu, kami pada hari ini
menyokong usul perdebatan, Dewan ini akan memfokuskan pendidikan kelestarian sebagai keutamaan dalam silibus Tvet bagi menjayakan terasbi dasar negara 2030 Tuan Yang di-Pertua. Sebelum itu, mari kita nilai apakah masalah terbesar di meja pihak pembangkang pembuka Tuan Yang di-Pertua. Yang pertama pada hari ini Tuan Yang di-Pertua, mereka telah pun gagal untuk menafikan mekanisme kerajaan pembuka Tuan Yang di-Pertua. Kerana apa? Mekanisme kerajaan pembuka adalah untuk mengutamakan pendidikan kelestarian dalam silibus Tvet pada hari ini. Maksudnya pada hari ini pihak pembangkang pembuka bersetuju sahajalah apabila kita perlu untuk memfokuskan pendidikan kelestarian dalam silibus Tvet Tuan Yang di-Pertua untuk menjayakan terasbi DTN 2030 Tuan Yang di-Pertua. Itu yang pertama. Dan mereka pada hari ini bercerita soal tentang strategi dalam terasbi Tuan Yang di-Pertua. Dahlah cerita tentang 5 sahaja, mereka tinggalkan 3 Tuan Yang di-Pertua. Dan dalam keadaan kita mencapai matlamat terasbi DTN 2030, maka kita capai sahajalah strategi yang anda gembor-gemborkan pada hari ini. Itu masalah mereka. Masalah pemahaman usul Tuan Yang di-Pertua. Kerana apa? Mereka pada hari ini telah terpesong apabila mereka ceritakan strategi. Maksudnya kalau kita capai strategi, kita capai sahaja matlamat terasbi DTN 2030 Tuan Yang di-Pertua. Itu yang pertama. Dan yang kedua, pada hari ini mereka bercerita tentang keadaan sebelum dan selepas. Sedangkan Tuan Yang di-Pertua, hari ini memang usul cadangan. Maksudnya kita mencadangkan untuk memfokuskan pendidikan kelestarian. Dan kalau anda menuntut keberjayaan, anda boleh sahaja tengok model naratif daripada negara-negara luar, sebagai contoh negara Jerman yang telah melaksanakan perkara ini dan dapat sahaja capai dasar-dasar Tvet mereka Tuan Yang di-Pertua, sekaligus dapat memastikan graduan Tvet terus relevan dalam memenuhi keperluan industri yang sememangnya pada hari ini seluruh dunia bergerak ke arah kelestarian alam Tuan Yang di-Pertua. Itu masalah kedua. Dan masalah ketiga pada hari ini, asbab-asbab mereka kalau anda dengar, mereka hanya bercerita tentang kemahiran teknikal semata-mata Tuan Yang di-Pertua. Dalam keadaan semasa pada hari ini, kami tidak pernah pun memberitahu betapa kita perlu mengabaikan kemahiran teknikal. Tidak Tuan Yang di-Pertua. Kerana apa? Mekanisme cadangan pada hari ini, kita menyesuaikan elemen kelestarian dalam kemahiran teknikal dalam kursus-kursus silibus Tvet Tuan Yang di-Pertua. Ini masalah mereka, masalah pemahaman usul. Sebab itu saya boleh kata pihak pembangkang pembuka tidak pernah ada satu pun sumbangan dalam Dewan Perdebatan Tuan Yang di-Pertua. Sebelum terus, sila pembangkang tutup. Datuk, pada hari ini dengan kita menyesuaikan dan kita mengutamakan pendidikan kelestarian, dapat sahaja capai terasbi DTN. Ini masalah pembangkang, tak pernah faham tuntutan usul perdebatan Tuan Yang di-Pertua. Atas sebab itu, mari kita beralih pandang pula kepada pihak kerajaan penutup yang lebih baik dalam Dewan Perdebatan. Tuan Yang di-Pertua, pertama sekali, saya perlu memuji usaha pihak kerajaan pembuka yang telah bercerita kepada kita soal 3 isu kelemahan utama dalam silibus Tvet yang kini dinilai meninggalkan aspek pendidikan kelestarian. Maka, mereka menilai dengan mekanisme cadangan mereka mampu untuk menyelesaikan dan menjayakan terasbi DTN Tuan Yang di-Pertua. Meskipun begitu, apabila kita berbincang soal terasbi DTN, kita perlu faham bahawa dasar ini mempunyai matlamat jangka masa panjang dalam mendepani cabaran peralihan industri. Namun, analisis kesan jangka masa panjang ini telah ditinggalkan sepi oleh meja pihak perwakilan kerajaan buka. Sedangkan kajian susulan MPTV terhadap teras ini menggariskan bahawa strategi terpenting teras ini adalah strategi ke-8 yang menekankan usaha keboleh kerjaan dan mobiliti graduan Tvet. Sebab itu, ibarat sekali dayung 2-3 pulau terlampau, lanjutan kami mudah 2 analisis keperluan jangka masa panjang akan kami sumbangkan untuk membuktikan betapa strategi ke-8 ini hanya mampu dicapai dengan kita memfokuskan pendidikan kelestarian sebagai keutamaan dalam silibus Tvet negara Tuan Yang di-Pertua. Analisis pertama, memenuhi keperluan industri jangka masa panjang. Tuan Yang di-Pertua, dalam era transformasi ekonomi global, industri sedang bergerak ke arah amalan lebih lestari untuk memenuhi keperluan pembangunan mampan. Menurut WEF 2030, sebanyak 64% industri di seluruh dunia dianjur akan beralih kepada industri hijau yang menekankan penggunaan tenaga boleh diperbaharui Tuan Yang di-Pertua. Sebab itu, untuk memastikan keboleh kerjaan graduan Tvet dalam jangka masa yang panjang, kita perlu untuk selarikan dengan strategi ke-8 teras BTTN ini. Kita perlu memfokuskan kelestarian dalam silibus Tvet Tuan Yang di-Pertua. Sebab itu, untuk bersaing di peringkat global, pelajar Tvet pada hari ini
perlu dibekalkan dengan kemahiran lestari seperti pengurusan tenaga, teknologi hijau dan pembangunan inovasi lestari. Laporan daripada Gtdc menunjukkan bahawa 40% peluang pekerjaan baru dalam sektor pembuatan dan pembinaan pada tahun 2030 akan memerlukan kemahiran khusus dalam bidang kelestarian. Sebagai contoh, tenaga kerja dalam sektor pembinaan perlu memahami teknologi pembangunan hijau seperti penggunaan bahan mampan dan sistem penjimatan tenaga. Manakala, kalau sektor pembuatan pula akan memerlukan kepakaran dalam teknologi rendah karbon dan automasi mesra alam Tuan Yang di-Pertua. Inilah maksud saya, kita menyesuaikan elemen kelestarian dalam silibus Tvet Tuan Yang di-Pertua. Analisis kedua, melahirkan graduan Tvet dengan 2 kemahiran. Tuan Yang di-Pertua, strategi teras 8E pada hari ini menekankan keperluan kebolehkerjaan dan mobiliti graduan yang di-Pertua. Dalam konteks dunia pekerjaan yang dinamik, graduan Tvet perlu memiliki 2 kemahiran bagi menghadapi risiko kehilangan pekerjaan Tuan Yang di-Pertua. Namun, kajian pada hari ini menunjukkan bahawa Tvet hanya menumpukan kepada kemahiran tunggal seperti elektrikal sahaja. Atas sebab itu, mereka meninggalkan kemahiran sampingan seperti teknologi hijau Tuan Yang di-Pertua. Maksudnya pada hari ini, kita perlu memastikan graduan Tvet memiliki 2 kemahiran, maksudnya seperti penggunaan tenaga boleh diperbaharui bagi mengelakkan risiko kehilangan kerja Tuan Yang di-Pertua. Mekanisme memperkenalkan program 2 kemahiran seperti gabungan automasi mesra alam dan pengurusan tenaga dapat memastikan graduan pada hari ini bersedia menghadapi cabaran ini. Sebagai contoh, Singapura memperkenalkan Future Series yang menawarkan kursus pelbagai kemahiran menyumbang kepada peningkatan 40% kadar kebolehpasaran graduan Tvet mereka pada tahun 2022 Tuan Yang di-Pertua. Rangkuman kes kerajaan penutup pada hari ini kami tunjukkan kepada anda, kita perlu untuk memfokuskan pendidikan kelestarian sebagai keutamaan bagi mencapai teras B di TN 2030. Akhir kata kami perwakilan yang paling menyumbang. Assalamualaikum. Seterusnya, dipersilakan pula ahli pembangkang dari pembangkang penutup. Cubaan suara. Tuan Yang di-Pertua, selaku yang pertama daripada pembangkang penutup pada hari ini, suka untuk saya merumuskan terlebih dahulu apakah sebenarnya yang berlaku di antara ketiga-tiga perwakilan pada hari ini warga Dewan sekalian. Baiklah, tanpa melengahkan masa lagi, terus kita menyimak terlebih dahulu permasalahan punca utama dalam Dewan Perdebatan pada hari ini warga Dewan sekalian, iaitu kerajaan pembuka. Kata mereka pada hari ini, mekanisme mengutamakan adalah kita mewajibkan pendidikan kelestarian ini kepada semua kursus dalam bidang Tvet warga Dewan sekalian. Persoalannya, dalam hari ini mereka sebenarnya telah bercanggah-canggah. Dalam keadaan statistik mereka lampirkan 80% kursus perlu untuk kita wajibkan. Apakah keadaan keseluruhan dan juga apakah keadaan keutamaan yang sebenarnya mereka cuba bawakan. Itu yang pertama. Yang kedua pula, ketiga-tiga masalah yang mereka lampirkan. Pertama, mengangkat kelestarian. Kedua, memenuhi keperluan industri. Dan ketiga, memenuhi piawaian antarabangsa. Sebenarnya bukanlah sebab selama ini kita tak fokuskan pendidikan kelestarian. Tetapi sebab apa? Pertama, kalau masalah kurang kemahiran pekerjaan, kita tingkatkanlah saja pembangunan latihan kemahiran teknikal. Bukannya pendidikan kelestarian warga Dewan sekalian. Yang kedua, masalah mereka pada hari ini, industri gagal untuk patuhi standard peraturan katanya. Sejak bila pada hari ini masalah untuk patuhi standard peraturan bergantung kepada sejauh mana kita mengutamakan, tapi adalah kepada kesedaran industri itu sendiri. Sebab apa? Segala masalah pencemaran ini adalah pilihan mereka warga Dewan sekalian. Itu yang kedua. Yang ketiga pula, untuk penuhi piawaian antarabangsa. Persoalan saya, piawaian apa? Tak pernah jelas pun dalam kerajaan pembuka. Sebab kalau anda nak cerita tentang zero carbon dan sebagainya, selama ini kita sudah pun ada inisiatif-inisiatif
untuk kita memenuhi perkara ini dan bukanlah sekadar berselaras dengan Tvet warga dewan sekalian. Itu masalah kerajaan pembuka. Dan saya kira masalah ini akan terhenti. Namun berjangkit-jangkit pula dengan kerajaan penutup mereka ini warga dewan sekalian. Katanya pada hari ini menyesuaikan dan mengutamakan adalah perkara yang sama warga dewan sekalian. Saya tak pernah nampak keadaan ini. Sebab sekadar anda mengintegrasikan, ini bukan keadaan mengutamakan. Kerana dalam keadaan mengutamakan, anda akan menghadapankan satu perkara dan mengkebelakangkan satu perkara. Dan apa yang mereka mengkebelakangkan warga dewan sekalian? Kemahiran teknikal yang menjadi asas kukuh kepada bidang Tvet negara kita warga dewan sekalian. Itu masalahnya. Dan masalah paling teruk dalam kerajaan penutup pada ini, mereka sebenarnya tiada lanjutan pun warga dewan sekalian. Sebab apa? Mereka hadir bawakan kepada kita kesan jangka masa panjang. Tapi apa kesan jangka masa panjang mereka? Untuk mendapatkan pekerjaan dan memenuhi mobiliti keperluan industri katanya. Warga dewan sekalian, perkara inilah yang dibawa oleh kerajaan pembuka. Sebab siapa pada hari ini cuba untuk mendapatkan pekerjaan untuk jangka masa yang pendek? Tak ada warga dewan sekalian. Dan kedua, kata mereka, graduan Tvet dui kemahiran. Sebab selama ini apabila kita terapkan pendidikan kelestarian ini sebagai elemen pelengkap, pelajar-pelajar ini tinggalkan warga dewan sekalian. Persoalannya, kalau pada hari ini anda utamakan sekalipun, tapi graduan Tvet rasa perkara ini tak berkaitan dengan mereka, akhirnya mereka akan tetap tinggalkan warga dewan sekalian. Itu masalah yang sebenarnya mereka tak pernah pun untuk cerap warga dewan sekalian. Maka, sebelum bergerak lebih jauh, sila satu. Datuk, pada hari ini anda hanya cerita tentang kekangan mekanisme. Maksudnya anda tak menafikan pun keperluan untuk kita memfokuskan pendidikan lestari. Respon? Yang berhormat, dalam keadaan kita ada kekangan dan dalam keadaan perkara ini tak pernah menjawab kepada matlamat terasbi anda ini, apakah keadaan kita akan berjaya untuk mengutamakan pendidikan kelestarian ini warga dewan sekalian? Sebab itu, hadir kami pada hari ini pembangkang penutup dengan lebih baik. Apa yang pembangkang pembuka bawa pada hari ini? Ketidakperluan untuk kita fokuskan kepada pendidikan kelestarian sebab pada akhirnya tidak akan menjejaskan pun matlamat terasbi ini warga dewan sekalian. Namun, pada hari ini pembuka sebenarnya telah tertinggal untuk menganalisis dan menilai risiko pelaksanaan jika kita utamakan modul kelestarian ini kepada kadar penyertaan Tvet itu sendiri warga dewan sekalian serta kesan negatif kepada pemegang taruh yang akan terkesan warga dewan sekalian. Kenapa perkara ini penting? Yang pertama, kita perlu untuk nilai jika kita utamakan matlamat ini mampu ataupun tidak untuk kita capai, dan kami katakan tidak mampu. Dan yang kedua, apakah kesan negatif yang akan pemegang taruh kita hadap sekiranya kita utamakan pendidikan kelestarian ini warga dewan sekalian yang tak pernah disentuh pun oleh mana-mana perwakilan warga dewan sekalian. Maka titik persetujuan antara pembangkang pembuka dan penutup pada hari ini, kami bersetuju kita tidak perlu untuk utamakan pendidikan kelestarian. Maka nuansa lanjutan kami pada hari ini ialah pendidikan kelestarian sebagai elemen pelengkap bagi menjayakan terasbi ini warga dewan sekalian. Terus kepada sumbangan yang pertama, analisis risiko pelaksanaan pemfokusan pendidikan kelestarian sebagai keutamaan dalam silibus Tvet warga dewan sekalian. Menurut a case study on environmental studies, pendidikan kelestarian mencakupi elemen utama seperti sains alam sekitar dan kejuruteraan alam sekitar, sekaligus menjadikan bidang ini memerlukan kepada asas kemahiran dan pengetahuan yang kukuh dalam bidang sains dan juga kejuruteraan warga dewan sekalian. Kendati pun begitu, hakikatnya menurut laporan daripada Majlis Tvet Negara, 87.92% sasaran Tvet adalah untuk mereka yang mendapat pencapaian yang kurang memberangsangkan dalam bidang akademik warga dewan sekalian. Jika kita ikut kata kerajaan pada hari ini, akhirnya perkara inilah yang akan menjejaskan kadar penyertaan Tvet kerana kesukaran untuk melepasi syarat untuk menguasai pendidikan kelestarian yang menjadi keutamaan tersebut warga dewan sekalian. Dan sumbangan yang kedua, analisis kepada kesan pemegang taruh warga dewan sekalian. Pertama, pelajar. Menurut Journal of Technical Education and Training, penekanan terhadap isu kelestarian berpotensi untuk kurangkan kualiti pembelajaran untuk kemahiran asas teknikal yang diperlukan industri warga dewan sekalian. Akhirnya, pelajar-pelajar kita akan gagal untuk menguasai kompetensi teras yang akhirnya akan menjejaskan keboleh pasaran pelajar Tvet itu sendiri warga dewan sekalian. Dan
kesan kepada institusi Tvet kita warga Dewan sekalian, apa yang akan terkesan pada hari ini? Sekiranya kita ingin mewajibkan pendidikan kelestarian ini kepada semua institusi, akhirnya beban kos akan meningkat kerana kita perlukan untuk melakukan latihan semula pelaburan kepada teknologi yang akhirnya membuktikan kita tidak perlu pun utamakan sebab bukan sekadar kita tidak mampu untuk jalankan, tetapi matlamat teras B pun tak mampu untuk kita capai. Sekian, terima kasih. Bagi menambahkan debaran dan kehangatan sesi persidangan, Dewan menjemput Whip Kerajaan. Cubaan suara. Cubaan suara. Test mic. Dengar. Test mic. Cubaan suara. Test mic. Cubaan suara. Okey, terima kasih. Bisa masuk. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Tuan Yang di-Pertua Dewan dan salam perdebatan saya titipkan buat semua. Dewan yang mulia, sebagai yang terakhir di meja perwakilan kerajaan pada hari ini, izinkan saya untuk menganalisis terus kes di meja perwakilan pembangkang yang paling tak menyumbang dalam Dewan Perdebatan dan masalah di meja perwakilan pembangkang penutup warga Dewan sekalian terlebih dahulu. Masalah terbesar kes di meja perwakilan pembangkang penutup pada hari ini adalah apabila kes mereka boleh saya ibaratkan seperti membesarkan kerak nasi warga Dewan sekalian sebab hanya membazir masa sahaja. Bila mana kes mereka pada hari ini sama sahaja dengan pembangkang pembuka warga Dewan sekalian. Dalam keadaan pembangkang pembuka telah pun menilai pada hari ini menyentuh tentang dalam alasan ketiga mereka bagaimana pendidikan kelestarian ini kita jadikan sampingan sahaja semata-mata. Kes di meja perwakilan pembangkang penutup juga telah pun katakan bagaimana pada hari ini kita jadikan pendidikan kelestarian sebagai elemen pelengkap warga Dewan sekalian. Dalam keadaan semasa, bagaimanakah berlanjutan di meja perwakilan pembangkang penutup? Tak pernah ada pun warga Dewan sekalian. Dan masalah terbesar kedua, meja perwakilan pembangkang penutup pada hari ini, bila mereka hanya menilai risiko semata-mata warga Dewan sekalian. Pada peringkat pertama, kalaulah ada risiko maupun kekangan dalam kita melaksanakan mekanisme, ia tak pernah pun menafikan kita boleh untuk laksanakan mekanisme ini ataupun tidak warga Dewan sekalian, sebab dalam keadaan kita boleh untuk laksanakan mekanisme ini, kita boleh untuk menyelesaikan sahaja kekangan maupun risiko yang dicanang-canang oleh pembangkang penutup warga Dewan sekalian. Itu yang kedua. Ketiga pula warga Dewan sekalian, pertikaian teragung mereka kata pada hari ini, mereka jadikan debat pada hari ini debat teknikal sebab mereka kata kalaulah kita suaikan sahaja, ia bukan keadaan mengutamakan warga Dewan sekalian. Sedangkan masalah pencerapan di meja pembangkang penutup, bila mana mereka tak pernah dengar baik-baik kes di meja perwakilan kerajaan pembuka. Mekanisme kita pada hari ini, apabila kita sesuaikan silibus pendidikan kelestarian dalam silibus Tvet, kita masukkan subjek-subjek pendidikan kelestarian di dalam kursus Tvet, inilah keadaan kita mengutamakan pendidikan kelestarian di dalam keseluruhan kursus Tvet warga Dewan sekalian. Pada peringkat pertama kami dapat buktikan sahaja bila kita dah laksanakan mekanisme, kita boleh untuk utamakan, fokuskan pendidikan kelestarian ini warga Dewan sekalian. Dan pada dalam keadaan semasa, meja perwakilan pembangkang tutup juga tak pernah pun menafikan kes ataupun mekanisme di meja perwakilan kerajaan pembuka, sebab pada hari ini kalaulah mereka hanya nak kata ada masalah dan sebagainya, ia tak pernah pun menunjukkan bahawa mekanisme kita tak boleh untuk dilaksanakan warga Dewan sekalian dan tak boleh untuk mencapai matlamat teras B dasar Tvet negara. Itu masalah kes mereka. Kita lihat pula alasan mereka warga Dewan sekalian. Pertama, mereka kata ada analisis risiko dan sebagainya warga Dewan sekalian, ada masalah kekangan infrastruktur. Namun warga Dewan sekalian,
sekalian, pada peringkat pertama, masalah ini boleh diselesaikan sewaktu kita melaksanakan mekanisme ini. Dan dalam belanjawan 2025 juga, kita telah memberikan dana spesifik untuk Tvet warga dewan sekalian sebanyak 7.5 bilion ringgit Malaysia warga dewan sekalian. Maksudnya, masalah kekangan infrastruktur dan sebagainya boleh diselesaikan. Kedua, mereka kata boleh beri kesan kepada pemegang taruh pula warga dewan sekalian. Konon cerita soal bebanan, kos bebanan. Tahukah anda, kalaulah pada hari ini kita tidak mengutamakan pendidikan kelestarian, maka apakah kesan jangka masa panjang untuk graduan Tvet warga dewan sekalian? Maksudnya, pada hari ini kita perlu untuk memastikan relevansi graduan Tvet adalah boleh untuk selaras dengan piawaian antarabangsa yang memang pun sedang bergerak ke arah kelestarian seperti dalam perjanjian Paris warga dewan sekalian. Oleh sebab itu, kes di meja perwakilan pembangkang penutup tak boleh lagi kita terima sebab tak ada sumbangan mekanisme kes pun bercapah-capah warga dewan sekalian. Selesai dengan penutup, kita lihat pula dengan pembuka warga dewan sekalian. Masalah terbesar kes mereka pada hari ini sebenarnya saya kira pembangkang buku ni pemalas sebab dasar Tvet negara pun mereka baca separuh sahaja warga dewan sekalian. Dan mereka kata kita hanya ada 5 strategi, sebenarnya kita ada 8 warga dewan sekalian. Dan pada peringkat pertama, apabila hanya anda ingin fokuskan 5 strategi semata-mata, anda masih tak boleh untuk capai keseluruhan matlamat dalam dasar Tvet negara warga dewan sekalian. Itu yang pertama. Dan yang kedua, bila mana kes mereka pada hari ini hanya sekadar menilai kita boleh untuk mencapai matlamat meningkatkan kualiti warga dewan sekalian. Di akhirnya, kes anda tak boleh untuk mencapai matlamat yang kedua, iaitu dapat untuk meningkatkan pendidikan bertaraf global warga dewan sekalian. Sebab, tahukah anda, pada hari ini kita perlu untuk memfokuskan silibus Tvet kepada pendidikan kelestarian. Sebab, menurut kertas kajian Sustainability First, The Future of Education, keluaran GEOF menyatakan tuntutan pendidikan global adalah lebih 76 silibus pendidikan antarabangsa perlu untuk dimasukkan dengan model pendidikan kelestarian bagi mencapai masa depan yang lestari warga dewan sekalian. Maksudnya, tuntutan antarabangsa sekarang, kita perlukan pendidikan, silibus pendidikan yang disesuaikan dengan pendidikan kelestarian warga dewan sekalian. Barulah kita boleh capai matlamat dalam dasar B, dalam dasar teras B, dasar Tvet negara. Maksudnya, kalaulah anda hari ini sekadar nak canang-canang, boleh tingkatkan kemahiran teknikal semata-mata, masih lagi tak boleh capai matlamat dalam teras B, dasar Tvet negara warga dewan sekalian. Sebelum bergerak pada alasan pembuka, sila penutup. Datuk, pada hari ini, bila kita boleh untuk utamakan pendidikan kelestarian sebagai dalam silibus Tvet, kita boleh untuk menyelesaikan risiko-risiko yang anda canang-canangkan dalam Dewan Perdebatan warga dewan sekalian. Baik, kita lihat pula alasan mereka. Alasan buku kata pada hari ini kita perlu fokus kemahiran teknikal untuk mencapai 5 strategi. Namun, kelima-lima strategi anda pada hari ini hanya sekadar melampirkan kemahiran teknikal semata-mata, tak pernah pun menjawab kepada matlamat dalam dasar teras Tvet negara warga dewan sekalian. Baik, kalaulah kita tinggalkanlah meja perwakilan pembangkang, kita beralih pandang pula ke perwakilan kerajaan warga dewan sekalian. Kalaulah kerajaan buka pada hari ini membawa soal 3 isu kelemahan utama dalam silibus Tvet yang dinilai untuk meningkatkan aspek pendidikan kelestarian dan mekanisme cadangan dalam kerajaan buka lah yang boleh untuk menyelesaikan isu ini warga dewan sekalian. Tapi meja perwakilan kerajaan buka telah pun tertinggal analisis keperluan jangka masa panjang warga dewan sekalian. Oleh sebab itu, kami kerajaan tutup kami tampil melihat kepada analisis keperluan jangka masa panjang. Pada yang pertama, memenuhi keperluan industri jangka masa panjang, dan kedua, dapat melahirkan graduan Tvet dengan beri kemahiran warga dewan sekalian. Kamilah perwakilan yang paling menyumbang. Assalamualaikum. Akhir sekali, dipersilakan pula Whip Pembangkang untuk menyampaikan ucapan. Dipersilakan. Cubaan suara.
lanjutan. Cuba kan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Salam perdebatan saya ucapkan buat semua si-isi Dewan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, pada debat pada hari ini, pembangkang buka dan pembangkang tutup, kami ada perbezaan. Pembangkang pembuka, mereka nak cerita, kita tak perlu fokuskan sebab kita perlu lagi fokuskan kemahiran teknikal dan sebagainya warga Dewan sekalian. Berbeza dengan pembangkang penutup. Pembangkang penutup, pada hari ini kami hadir, kami kata kita tak boleh fokuskan sebab kita perlu melihatkan kepada matlamat sebenar penubuhan Tvet yang mana kita perlukan bidang teknikal. Dalam masa sama, kita tak pernah mengabaikan pendidikan kelestarian sebab pada akhirnya pendidikan kelestarian ini sebagai pelengkap, elemen pelengkap dalam bidang teknikal ini warga Dewan sekalian. Justru hujah pertama dan hujah kedua kami, bila mana kami ceritakan tentang risiko dan sebagainya, ini terus menjawab kepada penafian masalah dan mengapa pada hari ini kita tak boleh nak fokuskan warga Dewan sekalian. Itu lanjutan di perwakilan pembangkang penutup. Di akhirnya sebenarnya pembangkang penutup ada lanjutan. Terus nafikan tuduhan Dr. Nazura di seberang sana. Masalah, kita lihat masalah kerajaan. Saya mulakan dengan kerajaan penutup dahulu. Mengapa kerajaan tutup saya nak mulakan dahulu bidasan? Sebab mereka ini tak ada lanjutan tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Mengapa? Pada hari ini kalau kita dengar kerajaan tutup, katanya mereka nak cerita tentang kita perlu fokuskan supaya dapat penuhi keperluan industri. Kalau kita dengar kembali kerajaan buka, dalam hujah mereka ada juga cerita tentang kita perlu memenuhi juga keperluan industri dalam hujah kedua warga Dewan sekalian. Soalnya, apa perbezaan kerajaan buka dan kerajaan tutup sekarang ni? Tak ada beza tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Dia akhirnya mereka cuba-cuba nak membezakan dengan cerita jangka masa yang panjang semata-mata warga Dewan sekalian. Ya, dalam debat ini kita semua tahu bila mana kita dapat memenuhi keperluan industri, kesannya memberikan jangka masa yang panjang kepada industri tersebut. Dia akhirnya tak ada lanjutan tuan-tuan dan puan-puan sekalian di perwakilan kerajaan tutup. Pada hari ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kalau kita lihat masalah kerajaan tutup secara dalam-dalam sedikit, pertama sekali saya rasa hujah pertama mereka ini memang tak ada sumbangan lah. Sebab hujah pertama ni sama dengan hujah kedua kerajaan buka, nak cerita tentang memenuhi keperluan industri. Cuma ada perkataan jangka panjang semata-mata. Hujah kedua mereka, saya nak cuba sentuhlah sumbangan pertama dan satu-satunya dalam Dewan Perubatan beliau, nak cerita tentang lahirkan graduan Tvet dengan diri kemahiran warga Dewan sekalian. Apa diri kemahiran mereka nak cerita? Ada teknikal, ada pendidikan kelestarian warga Dewan sekalian. Nampak sangatlah, dan dalam hujah ini mereka cerita orang yang ambil bidang elektronik tinggalkan bidang teknologi kelestarian pula warga Dewan sekalian. Nampak sangatlah Dato' Alisa ni tak pernah faham pun bidang Tvet ni ada berapa cabang-cabangnya. Dalam industri Tvet ada banyak bidang-bidang. Kalau anda rasa anda lagi suka untuk belajar bidang elektronik dan elektrik, anda ambil bidang tu. Kalau anda rasa anda nak pertingkatkan bidang dan mengetahui dan belajar dalam bidang teknologi kelestarian, anda ambil bidang ini warga Dewan sekalian. Masalah sekarang ini, cubaan Dato' Alisa nak kata bila mana mereka ini tak belajar pendidikan kelestarian, teknologi kelestarian, seolah-olah terus mengabaikan terus pendidikan kelestarian warga Dewan sekalian. Tidak. Dalam kita belajar dalam bidang elektronik dan elektrik yang seperti Dato' Alisa nak kata sekalipun, kita sudah terapkan pendidikan kelestarian. Mereka ini dah tahu dan ada pengetahuan tentang cara kita nak uruskan sisa, cara untuk kita membuang sisi elektronik dan elektrik warga Dewan sekalian. Dia akhirnya terus nafikan apa pembawaan sumbangan Dato' Alisa ingin bawakan dalam Dewan Perubatan pada hari ini warga Dewan sekalian. Dia akhirnya warga Dewan sekalian, Dato' Alisa ini ada satu sumbangan, tapi sumbangan yang tidak relevan untuk kita terima dalam Dewan Perubatan. Dan saya suka untuk sentuh bila Dr. Nazura cuba nak sentuh tentang masalah risiko di perwakilan pembangkang tutup. Dato' Nazura kata kami cerita tentang infrastruktur. Tapi solusi Dr. Nazura, kita dah ada dana dan sebagainya warga Dewan sekalian. Pertama sekali, hujah risiko kami tak cerita tentang infrastruktur pun. Hujah kami cerita tentang bagaimana risiko bila kita utamakan
pelajar-pelajar semakin kurang penyertaan dalam bidang Tibet warga negara sekalian. Itu pertama. Kedua, warga negara sekalian, sekalipun mereka nak cerita tentang dana, bajet kita kalau kita tengok sekarang ni 2024, 6.8 bilion warga negara sekalian. Di fasa ini, kalaulah dalam negara kita ada 1,368 institusi Tibet, macam mana anda nak bahagikan bajet-bajet ni supaya mereka ada semua pendidikan kelestarian, ada semua teknologi kelestarian mereka nak bawakan warga negara sekalian supaya pada akhirnya nak selari dengan revolusi industri dan sebagainya, tuan-tuan dan puan-puan. Di akhirnya, kita boleh nampak bahawa Datuk Nazrul dan Datuk Alisa ni, mereka buat bidasan dan hujah adalah sebelum mulakan perdebatan sebab mereka ni berbincang sama-sama dengan kerajaan pembuka warga negara sekalian. Masalah kerajaan buka pada hari ini bermasalah juga sebab saya boleh rumuskan kerajaan buka ini, mereka nak fokuskan pendidikan kelestarian, kita jadikan sebagai keutamaan dalam silibus Tibet bagi menjayakan terasibi dasar Tibet negara adalah sebab selama ini 8% saja kursus yang menawarkan ilmu kelestarian tak cukup sehingga menyebabkan graduat Tibet tak ada pemahaman langsunglah tentang kelestarian ini dan buatkan pencemaran yang lebih berluasa di pihak industri di bidang pekerjaan warga negara sekalian. Masalah pemahaman dan moral yang dibawakan oleh kerajaan buka, mereka ini seolah-olah nak kata selama ini bila kita belajar di bidang Tibet, mereka ini tak ada langsung pemahaman dan pengetahuan tentang bagaimana uruskan industri yang mereka telah jalankan warga negara sekalian. Tak boleh tuduh begitu sebab kita semua tahu kalau kita belajar di bidang Tibet, kita tak pernah sesekali pun mengabaikan apa keperluan industri mahukan. Sekarang ini dalam di bidang industri, untuk kita turunkan masalah pengurusan sisa, kita sudah terapkan pendidikan kelestarian dalam kita punya pembelajaran. Cumanya dalam fasa ini, bagaimanakah kenapa pengurusan sisa masih berluasa adalah disebabkan oleh pilihan mereka sendiri untuk melepaskan sisa itu di dalam sungai dan sebagainya warga negara sekalian. Hujah pertama perwakilan kerajaan buka nak cerita tentang meningkatkan kemahiran kelestarian pekerjaan Tibet. Hujah ini cerita tentang 12% saja graduat Tibet yang ada pendedahan tentang ilmu kelestarian sebab tak ada pendidikan kelestarian warga negara sekalian. Soalan saya, sejak bila kalau kita tak nak pengetahuan tentang pendidikan kelestarian, kita perlu banyakkan silibus kelestarian? Seolah-olah kalau kita tak ambil kursus yang ada pendidikan Tibet, kita memang tak tahu langsung tentang cara-cara nak uruskan sisa sebab pada akhirnya di fasa bila kita belajar di bidang Tibet, kita sudah terapkan dan ada pengetahuan tentang ilmu kemahiran pendidikan kelestarian, dan di fasa pekerjaan kita juga ada pihak pekerja industri akan mengajar dan melakukan latihan serta khusus untuk kita menguruskan sisa yang telah kita uruskan warga negara sekalian. Di fasa ini mereka dah ada pengetahuan dan di akhirnya hujah kedua adalah sama dengan kerajaan buka dan hujah ketiga mereka ini nak cerita tentang sijil. Sejak bila pada akhirnya kalau kita nak terapkan, kita ada pemahaman dalam satu pendidikan kelestarian, kita perlukan sijil terlebih dahulu warga negara sekalian. Tidak boleh diukur begitu warga negara sekalian sebab pada akhirnya semua pelajar yang telah belajar di bidang Tibet, mereka ada pengetahuan asas dan pemahaman tentang cara menguruskan. Cuma di akhirnya bagaimana mereka uruskan di akhirnya adalah pilihan mereka sendiri warga negara sekalian. Mohon terus memakan. Terima kasih. Oleh itu, selesai sudah sesi persidangan kali ini. Dewan akan ditangguhkan sebentar bagi memberi ruang untuk kepada Dewan akan ditangguhkan sebentar bagi memberi ruang kepada hakim untuk membuat keputusan.
Seterusnya, saya menyerahkan kepada Ketua Hakim untuk memberi komen dan membacakan keputusan. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertamanya kita ucapkan sila beri tumpukan kepada keempat-empat pasukan kerana telah pun berjaya untuk meloloskan diri di peringkat Suku Akhir The Grand Tvet Debat Championship 2024 di Uni KL. Sebelum saya umumkan keputusan untuk pusingan Suku Akhir dan juga eloklah kiranya untuk kita mendengar ulasan dan juga komentar daripada para hakim untuk penambahbaikan adik-adik dan untuk pusingan seterusnya ataupun debat-debat akan datang. Saya persilakan terlebih dahulu Miss Earth Malaysia yang mempromosikan tentang kelestarian alam sekitar kepada penduduk sejagat. Dipersilakan Miss Eva Natasha. Okay, terima kasih Encik Nazrul. Jadi Assalamualaikum dan selamat pagi kepada semua. Selaku Miss Earth hari ini, saya nak bagi komentar sedikit ya. Komentar saya ini adalah komentar yang saya harap boleh untuk diambil sebagai peringatan untuk dibawa ke debat-debat yang seterusnya, pusingan yang seterusnya dan sebagainya. Ilmu untuk kita bersama. Alright. Ada beberapa sikit sajalah beberapa perkara yang saya rasa perlu untuk saya ucapkan hari inilah dalam komentar. Pertamanya adalah saya perasan dalam debat ini ada yang pemahaman kepada subjek debat itu dia jadi berbeza. Kiranya contoh, kalau saya faham lain, dia faham lain tu tak apa lagi. Mungkin kita ada idea kita sendiri, kita ada pemahaman kita sendiri. Tapi pemahaman kita yang berbeza itu menyebabkan arah tuju kes kita, hujah kita hampir terkeluar daripada apakah yang sepatutnya kita debatkan. Jadi berhati-hati. Kalau kita nak berdebat, paling penting adalah untuk kita ada orang kata apa yang kita setuju dengan pihak lawan, apa yang kita tak setuju dengan pihak lawan. Kan kalau kita tak setuju sekalipun, adakah persetujuan dan tidak bersetuju itu masih dalam konteks debat yang sepatutnya kita lakukan. Jadi hari ini ada pemahaman yang agak keluar daripada subjek lah. Kiranya macam dia membuatkan saya berfikir, oh kenapa pemahaman seperti begini? Macam itulah. Okay, itu yang pertama. Dan yang seterusnya secara keseluruhannya, saya rasa semua perwakilan hari ini membuat yang terbaik untuk menjalankan fungsi, tugas dan peranan anda dalam setiap perwakilan anda lah. Tapi ada beberapa perkara yang perlu untuk kita kena lagi alert. Contohnya, kalau kita nak melakukan sesuatu atau kita nak menafikan sesuatu atau kita nak menyokong sesuatu idea, ia perlu dilakukan dengan lengkap. Apa yang berlaku hari ini macam ideanya di situ, tapi penjelasannya belum cukup bulat, dia tak cukup lengkap lagi. Tapi ideanya ada. Dia macam itulah. Banyak idea-idea saya rasa hari ini dia idea yang sangat baik, tapi dia tak cukup dijelaskan dengan lengkap lagi. Kalau boleh lengkap lagi, maka lagi kuatlah argumen anda, kes anda dan sebagainya. Jadi yang terakhir sekali daripada saya adalah kepada pasukan yang layak, tahniah kepada pasukan yang terkandas di sini, tidak mengapa, masih ada lagi Grand Tvet yang seterusnya. Jadi tahniah dan terima kasih daripada saya. Terima kasih Miss Eva Natasha. Kalau tadi kita dengar Miss Earth Malaysia, sekarang kita dengar juri yang menjuri Miss Earth tersebut, iaitu Adam Daniel. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Tahniah juga sebab berjaya meloloskan diri ke peringkat Suku Akhir keempat-empat pasukan. Okey, secara keseluruhan saya melihat perdebatan Suku Akhir sidang 1 ni sederhana. Sederhana dari sudut kupasan kepada usul.
Kalau kita perasan, biasanya usul ni dia mesti ada matlamat dia. Tapi usul yang diberikan khusus untuk suku akhir ni, matlamat dia unik sikit. Matlamat dia bukan menjayakan terasbi dasar Tvet negara, tapi dia perlu dianalisis dengan lebih dalam, which is solution yang diberikan, lestari tu. Okay, lestari tu matlamat sebenar yang kita nak kupas dalam debat ni. Dia ada 3 komponen lah, sama ada dari segi program Tvet, which is the subject ataupun kurikulum Tvet tu sendiri. Yang kedua industri, dan yang ketiga ialah ekonomi, dasar-dasar ekonomi kerajaan. Kalau kita perasan dalam terasbi itu betul, dia ada 8, separuhnya adalah berkenaan dengan industri, macam dasar-dasar ekonomi, and then keboleh pasaran, and then keperluan industri dan sebagainya. Dan separuh lagi adalah berkenaan dengan program Tvet itu sendirilah, subjek. Okay. Kenapa saya kata sederhana? For me, perdebatan tadi kurang mengupas dengan lebih kritikal apa kehendak usul dan apa perkara-perkara penting yang diperlukan dalam usul. Kalau kerajaan fokus kalian hanyalah kepada status quo. Okey, maksud status quo tu 4% sahaja subjek yang ada elemen lestari. Kita kurang tenaga kerja. Industri perlukan lepasan graduan yang ada kemahiran yang lestari. Macam tu je. Kita tak nilai beyond that yang menjawab usul. Contohnya, bukankah lebih cantik kita mulakan dengan kita menganalisis apakah isu lestari yang ada di Malaysia. Contohnya macam keperluan NETR, pelan hala tuju peralihan tenaga tu. By 2050 kita nak carbon zero, net carbon zero. So dari situ kita dah letakkan satu landasan. Bila semua hal berkaitan ekonomi perlu ke arah dasar tersebut, maka mahu tidak mahu industri kena ikut. Dan nak membekalkan industri dengan graduan dan pekerja yang mahu ke arah itu, maka dasar Tvet negara ataupun perkara berkaitan dengan syllabus perlu follow through juga. Barulah sampai pendidikan tu. Then you analisis dengan lebih detail macam mana setiap strategi tu kita you explain. Contohnya ada satu part tu yang program ekonomi, dasar-dasar ekonomi. You kena cerita macam kita ada dasar semikonduktor kebangsaan, strategi macam mana keperluan dia tentang lestari. Kita boleh cerita NETR, kita boleh cerita NIMP punya dasar berkenaan dengan ekonomi bernilai dan keberhasilan tinggi, yang semuanya ada elemen-elemen lestari. Jadi sebab itulah kita perlu fokuskan pendidikan. So hujah tu in detail, you bercerita tentang keperluan tu, bukan hanya sekadar status quo kita ada problem. You just state macam tu, dan apa benda yang support tu tak ada. Itu kekangan di pihak kerajaan. Di pihak pembangkang pula, kekangan utamanya adalah menafikan kenapa kita tak perlu fokus. Itu tak ada. You just cakap tak perlu fokus sebab industri tak nak. Dia macam sama juga, you just cakap status quo, tapi what to support yang kita tak perlu fokuskan tu? Tak ada. Okay, antara elemen yang boleh keluarkan, contohnya macam bila kita cakap pasal lestari, it's not a labor intensive. Faham tak? Lestari maksudnya AI, lestari maksudnya teknologi canggih. Apa keperluan kita tentang tenaga buruh? Faham tak? Untuk menjawab kelestarian, dasar lestari, dia bukan isu pekerja dah. Dia isu teknologi, dia isu AI, dia isu IR 4.0 yang not labor intensive. Faham? So angle tu menunjukkan kita tak perlu fokus untuk ubah ataupun tidak pendidikan Tvet. Pun nampak terus menafikan usul. Faham tak? Ya, ekonomi kita perlu rendah karbon, tapi adakah kita perlu ubah untuk ikut benda tu? Tak. Faham tak? Yang kedua, R&D. Itu keperluan industri. Industri
dia nak maximize profit, minimum cost. Jadi dia tak peduli ke pun tentang benda-benda macam ni. So ada benda yang kritikal yang you sumbang dalam perdebatan yang barulah boleh menafikan atau menjawab usul. Dan benda tu yang tak ada dalam perdebatan tadi. Faham? So my comment ni is how to improve in next pusingan yang boleh memberi nilai tambah kepada usul, yang boleh membantu majlis Tvet dengan idea-idea kamu sebagai anak muda. It's not just debate yang menjalankan tugas untuk beri status quo dan menafikan status quo itu saja. So it's very general. So that is how to improve yourself. You have to read more. Okay? Thank you. Terima kasih Adam Daniel. Banyak dah dia komen dan juga Ivan Natasha. Cuma saya tambahlah. Kekurangan keempat-empat pasukan apabila saya setuju dengan Adam Daniel cakap tadi bahawa usul perkara-perkara yang Adam Daniel cakap tadi. Kalau kita tengok balik usul dalam debat British Parliamentary Style, tidak perlu untuk kita fokuskan kepada kesemua frasa yang ada di dalam usul. Contoh, ada beberapa pihak yang terlampau menterjemahkan dan juga tentang secara literal dalam usul. Sebab awak kena faham BP ini datangnya dulu idea dulu, kemudian macam mana supporting facts yang you nak bawa untuk you support. Dalam aspek untuk supporting document ataupun supporting facts ini, you kena pastikan pertama, dia adalah rasional untuk didengar dan diterima oleh orang. Kedua, dia boleh dibuktikan. Tapi perdebatan tadi, anda cuba untuk merasionalkan sesuatu perkara, tetapi anda tidak ada pembuktian untuk membuktikan perkara tersebut. Jadi itulah kelemahan dan membawa kepada level of that debate tadi. Yang seperti Adam cakap lah, dia adalah pada aras yang sederhana baik. Kalau saya cakap lah. Okay, murnilah sikit. Kalau Adam tadi dia kata macam sederhana Adam ni. Saya bagilah sikit sederhana ke baik. Macam tu. Faham maksud sederhana ke baik tu? Jangan feeling sangat baik sangat tu. Dia sederhana ke baik. Okay, itu pertama. Kedua, apabila usul sebentar tadi, mungkin anda boleh untuk menamsilkan atau memudahkan ialah kenapa kita mesti industri Tvet ini mesti terlibat dengan elemen kelestarian. Sebab dia dah kita ada menjayakan teras B. Ini dah memang stick dah. Kita ada 5 teras dalam Tvet. Cuma dalam untuk memastikan teras B ini berjaya, kenapa mesti terlibat dalam elemen kelestarian? Untuk apa? So perkara ini tidak didengar. Dan juga dalam aspek penghujahan, saya tidak dapat dengar bagaimanakah penglibatan dan juga integrasi di antara elemen-elemen ini yang boleh membawa kepada kelebihan kepada untuk menjawab status quo yang anda bawa. Okey, anda dah bawa dah tentang ada latar masalah, anda dah bawa tentang status quo, anda tamsilkan, anda datangkan pula dengan mekanisme iaitu metodologi, iaitu memfokuskan kepada kelestarian. Cuma di dalam kelestarian ini anda tidak ada satu orang kata bridge di antara satu matlamat yang anda letakkan dan juga idea yang anda letak, yang anda cuba bawa. Pertama, yang kedua, untuk pembangkang, saya nasihatkan apabila mendapat usul yang saya rasa usul ini adalah usul cadangan untuk menganalisis, kenapa pembangkang tidak pun bercerita tentang aspek practicality dan juga reliability kepada elemen metodologi seperti mana yang diceritakan oleh Adam Daniel sebentar tadi. In future, bagaimanakah kita nak pastikan bahawa kelestarian ini kita perlu bersandarkan kepada industri buruh semata-mata ataupun ada teknologi yang akan membantu untuk memastikan perkara tersebut. So perkara ini tidak nampak dengan lebih baik oleh perwakilan pembangkang untuk membangkang usul. Okay?
seterusnya ialah daripada aspek lanjutan. Okey, aspek lanjutan dalam BP, kena faham bahawa ada beberapa layer ataupun ada beberapa kelas tersendiri dalam lanjutan BP extension. Okey, tetapi tadi dia kedua-dua lanjutan ini adalah kurang memberi lanjutan apabila pada kelas pertamanya anda tidak menunjukkan grade yang terbaik dalam aspek lanjutan masing-masing. Keduanya, perbezaannya adalah mungkin ada pihak pihak yang melanjutkan ini yang menyokong saluran masing-masing, tetapi dia kurang nampak dengan tidak berjaya untuk menghyperbolkan ataupun memperbesarkan apa yang sebenarnya yang tim sendiri cakap. Itu yang kurangnya dalam debat tadi. Sebab BP ini pentingnya whip dan juga lanjutan ini adalah untuk memastikan bahawa saluran kita ini satu selari, dia tidak boleh bercanggah, tetapi bagaimana untuk anda diversifykan benda tersebut. Okey, berdasarkan itu komen-komen daripada kami, kami telah pun membuat keputusan sebulat suara. Tapi saya molek kiranya untuk saya umumkan siapakah pendebat terbaik. Pendebat terbaik jatuh kepada saudari. Yang saudara dah tak payahlah nak feeling dah. Tunduklah kepala tu masing-masing. So ada 1, 2, 3, 4, 5 saudari. Saudari Nazurah, pendebat terbaik untuk pusingan Suku Akhir di sidang yang pertama. Saya umumkan siapa yang akan layak ke pusingan seterusnya sahaja, saya tak akan umumkan siapa 3 sampai 4. Tempat pertama iaitu daripada kerajaan pembuka. Tempat kedua kerajaan penutup. Terima kasih. Assalamualaikum. Terima kasih di atas kerjasama ahli-ahli yang berhormat sepanjang sesi persidangan. Dewan ini akan ditangguhkan untuk sesi persidangan yang seterusnya. Sebarang makluman akan dimaklumkan secara rasmi di grup WhatsApp peserta. Sekian, terima kasih.
argument. Now, we shouldn't implement this philosophy in Tvet industry because we should prioritize the liability in this Tvet industry. The Tvet industry involves practicals, hands-on, and also training. For example, there are lots of factors that involves this training, such as manufacturing sector, iron and steel sector, and also the food sector. So, by implementing this philosophy, we might cost lives, we might cost money, and also the resources. For example, the installation of electricity, the mechanical repairs, and also the electronics production. So all of this that we need to consider before implementing the philosophy in the Tvet industry, and we should consider this. For the second argument is that the Tvet skills needs time, not rapid development. Now, we should focus on sustaining the industry, not rapid development. We need long-term skills from the Tvet industry players, and also for the researchers as well. And for the research, the development research, it is time consuming and a lot of precaution steps that we need to consider in terms of developing this Tvet industry. So we don't need this rapid development, speed innovation in Tvet industries. And moving on to the third argument is that resources and financial constraints. Now, we are lack of resources, for example, the lack of expertise and also researchers to make this rapid development, rapid innovation in the Tvet industries. Now, what we need to do in terms of tackle this issue is to upskilling and also reskilling the industry players that we have now. So when we're talking about upskilling and also reskilling, we need money, we need time in order to achieve the upskilling and reskilling and to do this rapid innovation in Tvet industry. And also, we have inadequate facilities. For example, in the industry of electric mechanical engineering, we are lack of, for example, calculation tools for measuring carbon efficiency. That is one of the basic facilities that we are lacking. So we need time, we need money to do the research, to do the development. Yes. You say that we need time and money to make innovation. But if you go slow and cautious, that's just consuming more time and money, which you said that we don't have. Pardon? Can you? You say that we need to go slow and we need to consume more money to make better products. But where is this money coming from? Since you consider that there is no money in the Tvet industries. All right. So what? Sorry. So you meant that we. So where are the money from? So we have MIDA, Ministry of Investment Development Authority, where they committed and funded 6.8 billion Malaysian ringgit to invest in Tvet. So this is the amount of money that they give for the country to develop the industry, and we did not rush the development and innovation, and this is where we are focusing on, to not rush the innovation and development in the Tvet industry. Moving on to my next argument is we shouldn't use this philosophy in this Tvet industry because we need to align with the industry itself. Now, the risk to mismatch with the industry is very high if we do rapid innovation, because we didn't put considerations in the research, in the innovation. So instead of going for speed development, we should make innovation and development in Tvet industry by aligning with the industry needs, the industry demands. We need to analyze first what the industry needs to fulfill the demand and supply, not only local but also globally. And the last argument is the education itself demands strong structure. So if we do rapid
rapid development, we couldn't take any complete precaution steps to put into the industry itself. So, in conclusion, there are several key arguments that I would like to re-highlight with all the arguments and justifications made, which is to focus not to rapid the development and innovation in Tvet industries. With all the arguments and justifications made, the government bench strongly oppose today's motion. Strongly support today's motion. Thank you. Thanks, Speaker, for that speech. To open up our bench, I invite Leader of Op. Here. All right. Starting my speech in 3, 2, 1. So a few responses to government side to start off my speech. First of all, they talked about how the innovation in these Tvet industries will not consider the side effects and the fact that we don't need rapid development, or that it is not the point of the Tvet industry, right? But we think that first of all, it is untrue that we're not going to consider any of the side effects, because in order for a product to be launched into the market, we think that there will be regulations set up by the government or set up by the industry themselves, whether or not this is profitable, whether or not we should push for it. We think that there are already structures in place in terms to how they regulate this process of innovating in the very first place, right? But we think that it is untrue also that we don't need rapid development, because we think that considering how many the amount of money that has been invested into these Tvet industries and the potential that the Tvet industry actually has to innovate, that can in turn bring us ROI from like the public funding in and of itself towards the Tvet industries and towards the general public, we think that it is important for us to actually focus in innovating and development, because we think that there is innovation brought forward by the Tvet industries, but the delta of this debate, or how this debate is going to be won, is the fact in which philosophy is better for the Tvet industries and the products itself. And we think that that should be the crux of the debate today. And thirdly, they said that sustainability is important towards the industry, right? We don't think that sustainability has to equal to remaining stagnant in terms to how we were doing just because we are scared of a few products failing or scared of making mistakes, right? We think that this is an important thing to note, that Tvet can still run even though even though there are like parts of which goes to R&D. We think that more ROI can be achieved through R&D at the end of the day, compared to under government side, where all they're doing is just remaining stagnant because of the fact that they're scared of failing, right? And for thirdly, they said that we have like less resources, we have inadequate facilities. We think that it is a wash, right? Because under both sides, we still are like going to be tied to these facilities in order for them to innovate in the very first place, but which side better creates better products, right? And lastly, they said that mismatches and these mistakes will cause. Okay, so that brings me to my first argument. So why is it important that we actually normalize making mistakes in these Tvet industries when we're innovating, right? Because we think that the point in time if you make mistakes, you actually can learn from it. And we think that the importance of making mistakes is that you're actually pushing a product forward. You're actually finding out what can be done correctly from these mistakes that you are making. We think that it is important because in principle, it keeps these people in the Tvet industries to actually move forward, to have confidence, to not be scared that other companies or other industries are actually capitalizing off their idea, and actually not be afraid to initiate at the end of the day and believe in their idea. And we think that this is important for the Tvet industries, especially considering the fact that they are, And we think that being cautious, what it does, right, it limits the people who are innovating on these products to the present standards. And we think that this is unreliable, because we think that the point in time in which you actually think that you have to create the perfect product for you to launch it, we think that that is the point in which you actually are going to be outdated from the industry at the end of the day. And we think this is harmful for the innovation and the amount of resources that has already been poured into this product, right? And we think that not everything has to be calculated. So why is this important for the Tvet industry, right? Because we think that mistakes are the core, when we make mistakes a core principle, something to actually improve by, we think that this advocates learning and efficiency, and this circles back to the Tvet
the industry at the end of the day, because we think that this is important for the people who are actually learning in these Tvet institutions, right? Because we think that students should not feel pressured to be making the perfect product at the end of the day, or to not have confidence in their product because it's not perfect enough, and they should feel motivated to actually initiate, because of the fact that mistakes are something that is not supposed to be looked down upon at the end of the day. And it also encourages these Tvet students to not remain in their own bubble and actually upskill so that they can be more marketable at the end of the day, right? And we think that secondly, the urgency in Tvet. Why should we move rapidly, right? Why is time the most important metric in this debate? We think that the thing with innovation, right, the thing with development is that you have the first mover's advantage. And we think that especially for the Tvet industry that does not have much capital to begin with, we think that it's most important for you to actually capitalize immediately from the idea that you have. So we're saying that because this time is the most important, because it is now that this product actually have a market for it to exist in the very first place, and that we think that if the thing with innovation, right, is you're not going to be the only person that comes up with this idea in the very first place. Other companies, other entities can also come up with it. So the moment that you release this product now, the time that you release into this market, what happens next, right, is you actually get public feedback, you get market validation, and this is what's important for you to actually improve your product. And because you are the first person to release it to the market, hence you will have the most opportunity to actually develop it into being like the best product at the end of the day. And we think that this is very important, because because something that government side has been trying to claim is that what if the product fails? What if the product brings harm to the community, right? We think that at the end, first of all, in mitigation, right, we think that this product, having it pushed by the Tvet industry, which has the people in mind at the end of the day, will not push for products that is inherently harmful, that will diminish the Tvet industry's image at the end of the day, right? We think that there's something that is important to the Tvet industry also. So we think that this is something that is exaggerated by government side, and we think that there's already mitigation structures to it. And we think that if the product fails, it's important that you know now and you push for something else that is way more marketable, way more profitable. Because the problem with government side is the more time you put into it, the more potential you see in it once it's perfect. The problem is when you push it through the market and it fails then, and that's the point in time where you actually lose more resources, which you can actually be used for something else that is way more marketable. Because as we were saying, resources is something that's the most important in today's debate, right? And we think that the only way for you to actually market off of it is that you actually push it forward and let it fail. Because we think that the thing with and we think that this is also the nature of innovation, right? To get ROI from the public funding at the end of the day. And we think that from Tvet industries, what Tvet industries want at the end of the day is to create something that's innovative, that will enhance other people who are also learning from it, and at the end of the day, make profit. Thank you. All right, thanks, Speaker, for that speech. To further the Gov bench, I invite the DPM. Here. Thank you, Mr. Speaker. Thank you, Mr. Speaker. Can you listen? Thank you, Mr. Speaker. Ladies and gentlemen, I'm standing up here to reinforce the government position in favor of the motion. This House opposes the move fast, break things philosophy in the Tvet industries. But before I start my arguments, let me recall back to the rebuttals thrown by the leader of opposition, where they argue that they talk about the regulations by the government. Alright, let me clarify this to you. The regulations may be applicable to the Tvet industry, but what about the person who work in it? Tvet graduates specifically who work in this Tvet industry being pressured to work in a fast place just to achieve the market needs. And then they also talk about confidence. They also talk about confidence, where they say that being in the place of work, being in the place where they implement the work fast. Okay, but being in the place where we are pressure, being pushed to produce product will just make it worsening. Because the opposition aim for the outcome of their industry in terms of quality,
or like they want to make sure that their outcome will always give the best outcome. But the government position, government aim to take care of this person who work in the Tvet industries. This will just boost, if you keep on saying that, oh, these Tvet graduates will be confident with the fast track or like rapid movement, but what about their mental illnesses? What about their self? What about their health? They will be being pressured to work in the place where everything is rapidly moving. As a government, our motive is to take care of our citizen, to take care of the well-being of our citizen. Hence, we strongly oppose the motion where we want to move fast, break things philosophy in the TV industry. Now, let me address why the motion should be opposed. This is, the first reason is because we want to talk about the skill development. Okay, Tvet aims to equip individuals with specific skills. If implementing this philosophy among the Tvet students will just create a chaotic environment where this will lead to a gap of essential competencies such as like solving problem skills. And then focus on true curriculum development is necessary to ensure the relevant skills are taught. So by implementing this philosophy, we'll just make these Tvet graduates will graduate with a barely knowledge where they want to apply in the Tvet industry itself. And then Tvet learning is not something that we can take lightly. It is something that needs consideration, a lot of efforts, a lot of hands-on training. So implementing this philosophy just doesn't make sense at all because this will just make it worsening among the Tvet students, not the Tvet industry, the Tvet students itself. To have a better Tvet industry, we need to make sure that it starts from the graduates itself, the people who work in the industry. So by implementing this philosophy, we'll just make it worsening, as I mentioned before. Forcing them with the philosophy, move fast, break things, will just make it harder for these Tvet graduates to keep track with the position in making sure that they are well trained before getting into the working world itself. For example, let's just imagine Tvet graduates getting into their field of course, and then they've been pressured to have this rapid movement, and then they will graduate with such a barely knowledge to the point that they cannot actually produce a better product for their industry need because they cannot control themselves with the pressure they have in this industry in the TV industry itself. So to conclude this case, our team has already addressed that by having this philosophy among the Tvet students will just make it worsening, as it doesn't make sense at all for these Tvet students to keep on having the sustainability or to have a better development for this Tvet industry. As we as a human also, we need a slow pace, not a really slow pace, but a chill pace without having to pressure people on producing a better products or like having a better outcome. Like we just want to make sure that, okay, we have a good quality of products, but at the same time, we also have taken care of ourselves well without having to pressure this and pressure that. So with that being said, we as the government, we stand firm with the motion of this House opposes the move fast, break things philosophy in the Tvet industry. Thank you. Thanks, Speaker, for that speech. To wrap up the opening half, I invite Diallo here. Can I get like a few seconds? I'll just write this down. Can I check if I'm audible? A bit nervous, sorry.
in high school, I had two different type of teachers. A teacher that will always berate me for not memorizing the textbook to its fullest extent, but another teacher that like praises me even at the point at which I made a mistake, because she tells me it's okay to make a mistake because you can learn and you can remember your mistake and improve from it. I think the problem with GovBench as a whole is this misunderstanding of Hannah's speech of what making mistakes actually mean, and like the sort of ways of how this philosophy operates in terms of its education sector. I want to make clear, panel, that move fast, break things doesn't mean pushing out very horrible things out to the market and hopes that very substandard things and somehow expecting that things will become better. I think Hannah given you multiple layers about how innovations work. She tell you things like how that it's about pushing what you think is best at that current point of time and be able to get that market feedback. This doesn't happen in government's world because they're too fixated on figuring out whether this is like cautious, whether this is the most perfect thing or this is the most ultimate safe thing. This consumes time, this consumes money that they consider that we don't have in the first place, right? That's why Hannah's argument on like how this gives back ROI towards the industries and the Tvet people is something very important and never engaged with by GovBench as a whole. They also try to extend on things like how there's like you could harm the students because of like things like the stressful and all. I think Hannah's explanation about like the learning process of in this philosophy is one that forgives making mistakes. This means that when you make a product that's not that good, you don't get disparaged for it. People say, oh, like the market says this is not good, let's make something better then. This, I think, actually encourages students to make mistakes. It encourages people to not feel like horrible people when they mess up. This makes people feel like, oh, I should have not done this industry in the first place because I made this mistake. This is a sort of mentality likely to happen in government's world. So if anything, I think all these mental health issues about how this environment unfair for the students likely to materialize at their side of the world, I think then. But then but to go on further than like the remaining parts of their speech, right, where they tell you about how like you're trying to ensure that you don't harm the people who make the industries or harm people who make that product or people who enjoy that product, right? I think that when you, like in order for you to be able to get good market validation, this means that you'll always try your best to push out what you think is good at the time. This means that you will try your best to also obey the safety laws that government set. This looks like you fulfilling the basic requirements of what is a good steel or what is a good like what is a good furniture or what is a good like type of electric appliance that you have. All these things can coexist in both sides of the world. We're just saying that this sort of innovation, the speed of innovation is a lot better on our side, and we think that is very important. Gov never mechanized why is the extra time spent, the extra money spent in trying to be careful can lead to something that's beneficial for the country as a whole. We don't hear an extension on this, and I think I'm going to plug that out with my extension as to why innovation is important. Before I go on, if there's any POIs from closing, I'll take one right now. All right, I guess there's not any then. All right, let's go on to the extension as to why innovation is important. Let's start first with what Hannah brought already that was not responded to. Hannah tells us that, Hannah tells us that innovation is important is so that we're able to continuously evolve our standards or evolve like the quality of life that we have. This means like how back then we had like very bad like the typing phones, and now we have iPhones. It looks like how back then we all use the fans in our house, but now we have air conditioning and things like that, right? This sort of thing, or like the reason why we're able to innovate at such a fast rate in today's like very dynamic environment is solely because of this particular philosophy that encourages you to try out and like to figure out the next industry. This philosophy is important, panel, because I think that markets and like the point at which a product is useful is very limited. Back then, people thought that we'll be using the typing Nokia phones forever until iPhone disrupted that. People thought at one point we'll always be learning in class until Zoom and like what's called Discord like disrupted that. At the point at which like the problem is that if you try to make the best learning environment or the best phone, at the point at which you thought you had the perfect thing, the standard of what is good has already changed. So we think that the money that you had spent in that is already lost on your side, and that product will probably not even be useful in the market in the first place. I think that this is especially harmful towards government's impact, because government is trying to vie out towards things that benefit the environment. But there's no argumentation coming from them as to how
how that better product can still be serviceable or in today's standard world. But let's go on to the first few layers of like how innovation works, right? Or why innovation is important. I think we covered enough on OO, on how innovation works on our side where you keep making products and you keep making it better. But why is innovation so important? Few layers to this. Number one, we're living in a open, like we say like a globalized world today. Like we're all connected. We trade with US, we trade with China, we trade with different countries. In order for us to be able to catch up to these big countries that had huge amount of capital to make good industries and all, we need to be able to offer these other countries specialized skills or specialized type of like products that only Malaysia have. And this is good for the Tvet industries because number one, it makes the Tvet industries more relevant not only within the domestic industries but also towards how like maybe countries like Indonesia or Vietnam want to buy the steel that Malaysia produce for their own cars. It look like how they buy our, I don't know, like palm oil like for their own like vehicles and etc. This boosts our domestic industries and brings money to the country. That's the first part. Second layer, it also increased the job opportunity for the Tvet students that you were talking about. When you're able to innovate, when you consider show that you have like these skills to make specialized things, that means people have a demand for you to exist in that industry. This further ties into Hana talking about how the upskilling is important because if you're only focusing on a certain standard, you don't have the incentive to upskill and to keep improving on different types of skill to make you like relevant in different parts of the market. But last and final part, at the point at which you innovate, sure, we can see maybe sometimes these products don't work. And Hana already told you this. It's like completely fine. At least out of all the 10 things that mess up or the 10 versions of your iPhone, one version will stay and will become the base for the multiple generations of iPhones to come. Notice panel, we are the only side that justifies why innovation is exclusive on our side of the world. We are the side that tells you why it's important. We are also the only side that tells you why students have a much better learning environment and be able to contribute to Malaysia only in our world with this philosophy. Thank you. All right, thanks, Speaker, for that speech. To open up closing half, I invite Member of Gov. Here. Hello, am I audible? Yes, okay. So I'll start my speech in 3, 2, 1. So before I start, I'll be saying that I'm not accepting any POIs. And as the motion stated, or the philosophy of move fast, break things, it means that by doing things quickly, in rapid innovating or rapid developing of a certain product. So the OO has come up with an example from his school teacher. So I'll come up with an example of a similar situation myself. I came from a Chinese school in Penang, a top Chinese school, if I might say. We work in a competition where we build prototype houses, and I have actually experienced this firsthand where my teacher told me to not rush things because it will cost us a lot in the competition itself. We took our time. We did our research and development. We spent money. We spent time and more energy spent because we know that by doing test runs, we know that there are certain mistakes that we cannot run away from. So by doing that, we know that what precautions to take to avoid the mistake. So what the opposing side is trying to say is that we should not take these test runs, prototypes into consideration and just move forward with the product itself and rushing things just so that we can get our ROI back, which is quite absurd if you must ask me. So another example that I have is Boeing 737 under pressure from Airbus after launching a full efficient A320neo rushed the 737 MAX to maintain market share. Instead of designing a new plane from scratch, they modified the existing 737 to save time and cost. As a result, 2 planes crashed in 2018 and 2019, killing 346 people, 346 innocent lives that are you willing to risk if you rush into developing something. So prioritizing speed and cost cutting over through testing and safety measure truly reflects the move fast, break things philosophy, because every good thing takes time. We have to realize that rushing things, furthermore in the Tvet industry, where pinpoint accuracy and measurements are the main goal for every work you do. Let's just say that we have somebody in industry working on the very next breakthrough to cure maybe breast cancer. But because of how the opposition are advocating rapid development in Tvet, that said person must have overlooked or miscalculated a certain calculation that may have caused maybe a radioactive leak. Are you willing to take that risk?
So it also poses new threats to the government's pace in policy. How, you may ask? By actually being an advocate of rapid development, you are actually allowing the society to have lesser time to adapt to your newer innovation and technology. PI? I will not be accepting the PI. So it also actually limits the capacity for the society to adapt to change. We are a developing country, meaning that we are still developing. And where most parts of Malaysia, we don't even accept QR pay, are you actually telling us that you want to advocate rapid development just so that we can put ourselves out there, and maybe as a result, it's not even 100% confident. We're even 100% confident in the work that we do, because it's actually inviting us to judgments and criticisms. And I know the opposing side actually told us that by not being scared of mistakes or not being scared of doing something wrong is good. Yes, it's good, but imagine receiving a product where it's faulty, where it's broken. Anyone in the consumer circle would always want to maybe receive a perfect product, because you don't want to spend more time, spend more money to repair or to maintain your product, because it's useless. You want a phone that is proper, that is working, and not a phone that has to be sent back to be repaired. So answering to one of the POI that the leader opposition, the opposition side asked my Prime Minister earlier, the budget allocated is 7 billion something, if I'm not mistaken. So by rushing things, using resources that are limited, is actually allowing us to spend more money, because as you do more research and development, you spend more time finding out what is wrong and what are the precautions to take. You actually save more time and energy in the long run, because you don't have to take the product back and have a second wave of maintaining or service. So by moving quickly, do the opposition think that by not being stagnant, it allows for us to normalize making mistakes and pushing a product forward? So let me come up with an example of how other countries perceive us. Take Pakistan, for example. The Prime Minister just flew there for a trade ties. He actually secured a potential investment of $2.3 billion to help strengthen our Tvet industry. Is that actually a result of rapid development? I don't think so. So people trust us enough to actually take good precautions in our industry. And yes, other people get their product out first. Being the innovator means you have the idea and the product out. But wouldn't it be better for us to be known as a country that came up with a better and a more sustainable product? So the return of investment after coming out with a perfect product and taking time will be very beneficial. I will help in extending, maybe by taking your time, do mistakes, do test runs, release a proper working product, and save time and cost on servicing. Like I said earlier, in the long run, helps to release and minimize the budget that is already limited, allocated on your certain project. Thus, this closing government is very for the motion to not be for the philosophy. Thank you. Thanks, Speaker, for that speech. To open up closing opposition, I invite member of op. Here. Good morning, ladies and gentlemen. Hello. Is my audio hearable? Okay, good morning, ladies and gentlemen and chairman. So I, as the opposition member, would like to counterfacts to some of the words that has been stated by the government member. So first of all, he stated about the pacing policy. Well, actually, government should also spend some of the money in order to replace broken tools and equipments for some of the Tvet students has been created in the Tvet industries and universities. And then he also stated that the society will have to adapt to the change. Actually, adapting to change, because revolution industry increases, is not a big thing actually, because it also helps to train students and employees to create mistakes in order to learn the new things. And then he also said that regarding the repair product, well, actually, in my opinion, if we pace
to repair the product, instead of buying the new one, it will become cheaper compared to the new one, as long as that product that we have to repair are still synchronizes with the current technology and the years. And then he also stated regarding the why not just we invent ourselves for our technology and innovation. Well, first of all, we have to learn how to do that thing, so we have to rely on the other country first. So moving on to my argumentation regarding this how supposed move fast break things philosophy in Tibet, we basically disagree with that. So first, it will helps for faster developments towards the Tibet's industry, especially students and also lecturers, because it helps value learning process over results, because some people and some students focuses on results, not the value of things that they have been learned all the journey from start until the end. So this will help students to learn their mistakes, because there's a wise man said that from mistakes it will make us more stronger. People usually learn from mistakes a lot more compared to the what lecturer teaches them, especially in Tibet industries, because Tibet industries and universities involve a lot of practical works, and practical works involve a lot of mistakes compared to the theoretical that has been taught by the government universities. So example, when usually at the end of the year for Tibet universities, they will have to create final year project, every one of them. It's either single person or in a group. So as long as creating the final year project, it will involve a lot of mistakes for those students to make, because planning is easy comparing to do it hands-on in practical. So they have to design first and then they have to make it practical. So therefore, I believe that there will be a lot of mistakes that create during planning and during practical. No, thank you. And then, as a proof, on these days, SpaceX creates a lot of innovation and technology compared to NASA. Both of them actually create the same thing. But why did SpaceX able to create a lot of more technology and innovations? Because they do a lot of tests and runs and prototypes. So at those moments, it creates a lot of mistakes. So they have time to adjust it and learn from the mistakes that they did, and then helps them to move to the next stage. So back to the Tibet industries and universities, it will also help students to learn in terms of increasing their critical thinking. Why? Because practical skills, it involve hands-on. It's not theoretically where we sit down and listen to all the lecturers that has been teach us. But in Tibet, we have to do it ourselves using our hands. That's why it's called hands-on. And then it also helps us to increase the independency skill, because for the theoretical, we are not doing ourselves actually. Lecturers teaches us. So when we have questions, we always ask the lecturers. But for the Tibet, when we create mistakes, usually we have to solve on our own, because there's no time for lecturer to look one by one. Okay, and then it also improves technology and development. And then moving on to my next argumentation, move fast is not referring to downside, because if we move fast, yes, it breaks things, but if we move slow, it also help us to practice on watching the safety and cost measures, because usually people that doing work fast, they don't follow the safety at all. So that is why there's a cause of accidents at Tibet universities and at the workplace. So, and then broken things can also create new knowledge and experience for those students in Tibet. Tibet knowledge requires broken mistakes so that they will remember it until they graduate, and it could also help them in the workplace. There's a wise man told me that you need to break eggs in order to create omelette. So back on the point that I stated earlier, when we create mistakes, it helps us to learn until the end of university, until at the workplace. So back on the building final year project, the project might end, but the knowledge will remains from start until the end.
So to conclude my speech, we should not hinder students to create mistake in order to save costs, because these days at universities, lecturers doesn't allow students to create problem, to create mistakes. Because why? Because if that machine is broken, then the university has to pay for it. Well, actually, to me, it's not a problem, because most of the workplace these days, they allow employees to create mistakes, because mistakes allows them to become a better person. But don't create mistakes too much, only little, so that they don't get fired. And then that is all from me. Thank you. Thanks, Speaker, for that speech. To wrap the Gov bench up, I invite Gov Wit. Here. Hello. Am I audible? Hello. Hello. Thank you, member of opposition. As the CEO said that the FRB helps with the research, but you do know that it is not true reflection of your stance. As a CEO said that you take time and spend more time in doing work, so the opposition has to come up with a better examples. Okay, doing things quickly or rapid development is in Tvet industry that we actually need a precision and accuracy that has been mentioned by the DPM, that we need a lot of hands-on training that are used in Tvet. We have lots of training, which it will take time to understand what is good, what will cause for the future if we don't see it properly. Okay. By the example given from the member of government, Boeing 737 that has been under pressure from the Airbus after they are launching fuel efficient of the A320 neo that rushed the 737 MAX, that they only modified the existing 737 instead of finding a new solution that has caused a crash in 2018 and 2019, which has killed 3,736 people. So when this incident happens, who should be responsible for the cause of the opposition negligence and blaming it on the developer or the government? We are not rejecting development entirely, but a new innovation requires a proper R&D before launching it. So before the new development is launched to the public, we should do a better research and run an R&D. So when we launch it, there will cause no problems, and the Tvet industry should be aligned with their with their trademark of doing development that is safe for others. That's all. I rest my case. All right, thanks, Speaker, for that speech. To wrap the roundup as a whole, I invite the opposition whip. Here. Hello. All right. Kejap. Let me set my timer. Okay. So the government opposes the motion that we should support the move fast, break things philosophy in Tvet. Let me break down what this philosophy really means in the process of research and development and also learning. Move fast does not mean that we should ignore safety precautions and the SOP, but instead it means that we should be able to create something quickly, and if you make a mistake, we can learn from the mistake and move on to the next thing instead of dwelling on creating perfection or creating a perfect end product.
and break things, well, it is a natural consequence of when you are learning that you will make mistakes. But these mistakes are key to improving yourself, increasing your knowledge, and also improving your skills. Now, the government argues that this philosophy will cause a liability issue in which it will cost lives and also a lot of money. However, we believe that it will actually be more costly for them to try to create perfection on the first try instead of making multiple prototypes and going with the one that works. For example, imagine you are creating a product. Would you rather spend a whole 5 years on research and development and 100,000 and trying to carefully perfect every version of the product, and when it goes to market, it fails? Or you can spend a year on research and development, put out one product, see what works, and if it doesn't, you improve on it and iterate on it until you get something that works. That is what the move fast, break things philosophy is about. It is about iteration and learning on what happens when you do a particular thing and what you should learn from that experience that you can apply to the future projects. They also argue that we shouldn't be rushing Tvet students or pressure them to keep up with the current pace of the industry. But the industry is not just going to wait for students who are hanging around trying to learn each and every bit of it from theory. When they have to eventually implement this into their practice and eventually also make mistakes and learn from it, because nobody is perfect. However much you think you know about something, you won't fully understand it until you experience it. Therefore, we should encourage students to be making mistakes while they still can in a controlled environment, so they do not make more expensive and more life-threatening mistakes later on in the workplace. If we keep hand-holding them, if we keep hand-holding them during their student years, during their education and training years, this will cause them to be overwhelmed and clueless when they enter the workforce. Yes? To improvise and do such R&D and also learn from mistakes, we need to have strong finance because we involving the research. So we are considering from the government, we are considering with the financial, which we didn't see the opposition bench mention about the financial. We have to consider that as well. So, okay, lost financials are just the cost of business when you're making research and development, because we do not know how a product will work until you test it and eventually something breaks or something goes wrong. Therefore, we should be focusing on producing that working product and testing it before we create a final draft of it or the final product that goes to market. That is what prototypes are for. That is the common practice in the industry right now, and it should not be changed because it works. We see products go live every day. For example, this chair was not perfect on the first try. They had to try it multiple times before they got the mechanism to work for the seat to fold down. Next, mistakes can be costly. However, that is why we should be making more of them so we can know better how to learn from our mistakes. If you only make one mistake for every project, then that mistake will be extremely costly because it will ruin the entire thing. However, if you make multiple in small steps, then you can learn in increments and improve your knowledge so that when the final thing comes out, it will be better than the previous versions. Next, there is a chance that society or the students may not be able to adapt to this fast-paced. However, as I said before, the world we are currently living in, a globalized world, is moving at a fast pace, especially because of the internet and because of our global connectivity. Thus, we must learn to adapt to this instead of the other way around. Capitalism and production will not slow down just to wait for people who are unable to adapt. Therefore, we must be able to assist these people and to increase our abilities to catch up with the world we are living in. Okay, sure. So the closing opposition used the example of how chair gets better over time.
you are indicating that you require time for a better product. Can you come up with a different argument for this one? Sorry? Okay. The thing that makes the chair better is not time. It is learning. It is knowledge. And that knowledge comes from the previous prototypes of the chair, which are produced in the testing stage and the prototyping stage. That is what I am arguing here. So, in conclusion, the move fast, break things philosophy is not only better, it is necessary and it is needed in our current environment and industry, because it is the only way that we are able to make progress and we are able to gain knowledge and skills in the Tvet education system or Tvet institutions. Move fast, break things is what will lead our students to progress and to be able to keep up with the current industry and modern changes in our time. Thank you. I rest my case. All right, thanks, Speaker, for that speech and all speakers for respective speeches. This is going to conclude the quarterfinals of the Grand Debat Debate Championship 2024. We are not going to announce the verdict here, so we're going to go to lunch first. We'll be announcing the results in the library, the convening hall later on. All right, so you guys can head straight to lunch. Congrats to all teams.